Hediye Şemo hevseroka Mekteba PYD Bajarê Tirbespiyê ji xwe her kes zanê ev demka haziriyê hilbijartinên ji şaredariya tên kirinê beriya wê bi demekê hilbijartinên navxweyî hatin çêkirinê. Di vê hilbijartina de bernamzetê xwe me derêxistin ji bo şaredariyan ya herî balkêş jî di vê vê hilbijartina wekî rêxistina jin wekî Kongra Star wan bi xwe bi xwe jî Hilbijartin nava xwe de çêkin, hevalê jîn bernamzetê xwe hevserokê şarediyê re derêxistin. Pey wê re jî em bêjin kar û xebat tê meşandinê heta roja îro jî ku em karîbin bi partiyê heyî re, bi rêxistinê heyî re ê di Bakur Rojhilatê Sûrî de em qaîmekê çêkin ji xwe li gorî şîara Vê qayîmê jî bi yekîtiya gela û jinan em ê azadiyê misoger bikin. Di bin vê dirûşmeyê de îro gelek partiyê siyasî di vê qayîmê de ne ji bona birêvebirina şaredariya ji ber ku em zanin şaredare îro bûne mirêka civaka me di milê xizmetguzarê de di milê xizmetê de ku karibin xizmetê ji vî gelê re bikin. Ev gelê ku Ev 10 12 sal e ser piya tekoşîn û berxwedana xwe kiriye heta roja îro tevlî siyasetê ser me tên meşandê, tevî êrîşê ku ser me tê meşandê. Niha di vê dema em haziriyê hilbijartinê xwe kin, haziriyê şahiya kin, bernamzetên xwe em dên diyarkirinê. Dîsa jî êrîşên dewleta Tirk seraserî sînorê Bakur Rojhilatê Sûrî berdewam yên. Duh jî li ser ragihandê her kesî dît ku çilo êrîşê heta kesê sivîl kin yanî îro dewleta Tirk Ferqê naxe navbera hêzên eskerî û sivîlan jî êrîş bi her awayî kê. Ev hilbijartinê ku dest pê kirine hilbijartinî dîrokî ne. Di vê merhela hesas de ku em derbas bin ev hilbijartin bi ser nekevin lê dîsa jî gel israra ku va hilbijartina bi ser xe û bernamzetê xwe derê xe li gorî tê xwestinê li gorî xeta siyemîn ku me daye diyarkirin li gorî pradîgma biratiya gela ku me daye meşandin heta Vê kêlîkê ku me karîbû bi fikrê xwe, bi ramanê xwe ser esasê biratiya gela ku bi fikrê Rêbertî em îro gelê heyî em di nava vê qayimê de derbas bin. Îro di nava qayima me de Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene, hemû pêkhatiyê ku îro li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan kin her kesî qota xwe di vê hilbijartinê de biriye ji xwe ya herî girîng ji me re qota Rêxistina jina ku serê 50% jî jin di nava xwe vê hilbijartinê girtiye ji ber ku şoreşa hatî destpêkirinê ked û taba hevalê jin ku şehîdê jin di vê şoreşê de canê xwe dane ji bo em jî karîbin bi rehetî em hilbijartinê xwe çêkin em bi remzatê xwe derixin em jî ser vê esasî carka em bêjin em şopdarê şehîdê xwe ne em soz din ku heta em karîbin em rêxistina xwe xurt bikin em xeta şehîdê xwe bişopînin. أنا المرشحة مها علي المطلق بلدة أبو فرع، مرشحة حالي لرئاسة البلدية. كلنا نعرف أنه بهالشهر هذا الكل عم يجهز بهالمنطقة بشمال شرق سوريا مشان الانتخابات لنأدي واجبنا أنه نحن منتمين للإدارة الذاتية ومشجعين للإدارة الذاتية، وكلنا نعرف أنه 11 حزيران هو يوم الاقتراع اللي احنا ما نموت صوتنا به ولا نموت إرادة الشعوب الحرة ونحيي الإدارة الذاتية من أول وجديد. واليوم كنا نحن كنا كلياتنا عم نشوف انه عم يصير ضرب تحديدا بهالايام هي الحساسه، الفتره اللي هي فيها كلياتنا عم نجهز لهالانتخابات. يعني واضحه انه مشان اخماد صوت الحياه الحره، اليوم اتحاد تحالف النساء والشعوب لاجل الحريه ورفع شعار الاداره الذاتيه، فهن عم يحاولوا يخمدوه من عن طريق هالضربات وهالشيء، ونحن لازم كنا نبادر انه ما نموت صوتنا، الكل يتوجه 11 حزيران للصناديق ويؤدي واجبه ويعطي صوته، لانه الصوت الواحد راح يساهم برفع كثير من الحقوق، كثير من الواجبات. اللي ظل ببيته ما يتوجه للصناديق ما بيعتبر حاله، بيعتبر حاله انه ضيع حقوق كثيره له وحقوق كثيره لغيره. نتمنى من كل الشعوب انه تساهم معنا انه نرفع شعار الحرية واتحاد الشعوب الكل مشان الإدارة الذاتية، مشان حرية الشعوب، مشان مجتمع أفضل وأحسن، ونشوف العدو أنه نحن أصواتنا أقوى من هالضربات اللي عم تجينا، لأنه أصواتنا رح تردعون. خلي كل ما يضرب كل ما يضرب نحن نعطي أصوات، نعطي أصوات ونرفع شعار الإدارة الذاتية. اليوم المرأة تنتخب المرأة، يعني اليوم المرأة الوحدة حصلت على كثير أصوات من مرأة. نتمنى لكل الشعوب إنه بالنسبة للموجودين بمنطقتنا نتمنى الكل ما يموت صوته ويرفع صوته بوجه كل هالضربات، وبالنسبة للعالم كله نتمنى الكل يشوف الحقوق اللي الاعتداءات اللي عم تتوجه لنا وتتوجه للإدارة الذاتية، ونتمنى الكل يعترف فيها، لأنه هي بالأخير الكل راح يعترف فيها شاء أم أبى. ونتمنى الحرية للقائد عبد الله أوجلان، وإن شاء الله تكمل فرحتنا بوجوده بيناتنا وحصولنا على الحرية الجسدية اللي هو عطانا حريتنا. نحن كمان نتمنى أنه الحرية الجسدية للقائد يكون بيناتنا. هذا شويقية ولو حلو طباعة تهواها الدنيا يما من جنس ولوز. ناوی میهان محیدین جگوندیت المعروف قرشحان جبوها بسرکا بلدی هي بكم كارا انتخابات تكون ومعاملات تفليكير وقائمة مجازة هم جنجي وهم هفالي زلامجي وام دعوات كنجي مثلا ملات وري رجا يازده حزيراني وري انتخاب صوتاخو بدنا ما صوتاخو نمرينن بربع انتخابات جي دولة تركي أكيد هجومي متكي وتهديدات دي، بس أم كوتيم ناطر سنة ميسر انتخاباتي خامينن وأف انتخاباتي ما بحد ذاته ضربة جيرة يعني، وإن شاء الله كوتيم يسر كابتن درباسكن وحستمو كجند أم مورالي ما قريق قوينا وما جن تبليها بكرنجي ودلكي قوين جهاتنا وتخوازن جكار بكن ناف ملتي دد واقع وديتي إبري در كفن جوا عادات وتقاليد هم ورنا حياتك آزادي كارك بسركفت درباس بكن يعني. عشق دلی رزیل قریش ناکه لونا ده پشتی.